Igapalk pillugu aallakaatitaq alutornarluinnartoq ukiortaamiit saqqummersinneqarpoq. Futsalimik nunatsinni pissartanngorniunnissat qaqugu sumilu pinissaat nalunaarutigineqaqqammerput illoqarfiillu ilaanni tusarluartoqarpoq. Avannaani sila qaammariartoqqilerpoq, ullumimi ilaatigut Qeqertarsuarmi seqinniartoqarpoq. Coronakilliffia pissutigalugu illermi unnuk manna messengerikkuunerusoq apersuisassaagut, maanilu pulaartoraara igasoq Igapallammilu aallarneeqataasoq Miki Siegstad. Miki, tamassa. Qujan. Illeq unnuk manna aamma naggaserluarumaarparput, Qaqortumimi meeqqerivimmiut erinarsullaqqissut takusaqarfigiumaarpagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Salik Babs Frederiksen aamma Miki Siegstad Igapallammeersut Kujataani sumiiffinni assigiinngitsuni igasaqattaarlutik angalasareerput. Ukiortaariitsiartorlu aallakaatitaq alutornarluinnartoq isiginnaarneqarsinnaanngorluni. Miki, aallakaatitaq Igapalk Food Tour qanoq qisuariarfigineqarpa? Tigulluarneqaqaaq assut, illoqarfiit pingasut tassa igaffigigatsigit taavalu inuit illit aamma ilinniartut suleqatigalugit piareersaaqatigalugillu. Suleqatitsinninngaanniit neriartortunillu assut tigulluarneqarsuarpoq. Ilimagisatsinninngaanniit aamma ingerlalluarnerorsuarlutalu pigatta. Aap, oqarputit pingasut illoqarfiit tikissimallugit. Suut tikippisigit? Siullermik Narsami aallarteriarluta taanna Nanortalimmukarpugut, Nanortalimmilu aamma nerissutilaarluta Qaqortumi naammassiartorluta igalluta. Aap. Aallakaatitap suna siunertarivaa? Una siunertarinerpaavaa projekterpullu, qanoq kalaallit igasut taavalu kalaallit nerisassaatigut ilinniartut saqqummersilluarusukkatsigit, taava takutinniarlugu neriniartarfinni aamma soorlu imminut akilersinnaavoq kalaaliminerni aamma igagaluarluni. Aammalu ilinniartut igasullu allat aamma taakkua ilaatikkusukkatsigit uaguinnaat kisimi saqqummerusunnata. Atia taanna alutornartorujussuuvoq. Igapalk soormi taava? Siullermik saqqummilerluta nalunaratsigu qanoq atsissanerlutigu. Taava brainstormilaaratta qanoq atsersinnaavarput arlaannik susinnaavugut. Taava kammalaaterput ilaagami imaattoq piareerluni oqarluni sukkaannaq piareernikuugatsigu saqqummiutipallallugulu oqarami: Soormimi Igapalk imaluunniit Neripalk? Taava tassani aallartippugut Igapalk, Neripalk taamatuinnaq atseraluaratsigu. Taava projekterput allamut ingerlaqqeqattaaleriarmat igapallaannanngortinnikuuarput. Sukkaannaq piareeripallannikuugatsigu igapallalluta nerissutipallak. Aap. Taava ima isumaqarpoq soorlu naammassisariaannarneq igasarpisi immaqaluunniit atiin taaguutaannaava? Maa taaguutaannaavoq una sukkaannaq ullormiit ullormut aalajangeritaaginnarnikuugatta nerissutiniarluta imaluunniit pop-uppertitsiniarluta. Taava ulapiinnaq suna tamaat igapallalluta piareeripallallugu. Taava imaattoq fast foodiunngillat imaluunniit piareeriaannaanngillat, taava sukkaannaq igapallannikuugatta taamatut atsiinnarparput. Taava qanoq sivisutigisumik suliaraasiuk? Ja, assigiinnaq ajorput, freeraangama suliffinninngaanniit imaluunniit suli piffissaqaraangat marluulluta isumaqatiginninniapallattarpugut qaqugu arlaat isumagisinnaanerlutigu qaqugu nerissutisinnaanerluta. Taava amerlanertigut immaqa ullut tallimapajaaginnaat piareersaasarpugut taava nerissutilluta ilaatigulluunniit sipikinnerusarluni. Oqarputit ila ilinniartut taavalu igasut allat inuilimeersut suleqatigisarsimallusigit. Suleqatigisimallusigit. Ja. Aallakaatitami tassani suut takutikkusussimavisigit? Maani imaattuuneruvoq tassani Kujataaneeriaratta. Soorlu Kujataani nerisassat suuppat, Kujataani piniartut aalisartut suut taakkuunerusut, suut Kujataani nerisassat saqqummiussinnaavagut, kalaalimerngit Kujataaniinnerusut. Tassa igallugit ilinniartullu aamma ilikkarsinnaasaanik arlaannik nutaanik misilittaalaarlutik. Tikitassat amerlapput, ila aamma Kujataa naggorissorsuugami. Qanoq pissanganarpa? Ja, pissanganartorujussuuvoq ingammik Kujataani suna tamaat nerisassat takanani ataatsimoorrannermut soorlu savaatileqarpugut, naasorissaasut, naatitsiviit, assigiinngitsorpassuillu suna tamaat, qanoq, naasut atorsinnaasagut takanani amerlanerunermut avannaani sanilliullugu. Aa, pissanganarluinnarpoq. Tassa aallakaatitaq Igapalk Food Tour ukiortaamiit saqqummersinneqarpoq. Igapalk aamma Innovation South Greenland YouTubekkut nerisassiorneq pillugu aallakaatitassiamik suliaqartuupput. My name is Salik Papst Frederiksen. I'm, yeah, what am I? I work quite a lot with food. Have been working in different restaurants, and has for my whole, like, my whole life I've been very interested in food and what kind of food we can make in Greenland. Mikisistagimik ateqarpunga, Igasuuvunga, maannakkut ukiut qulit sinnilaarpai igaffimmiullunga, igaffimmi aallarteqqaaramani. Uku Kalaallit Nunatsinni igasuni igasunngornianni taanna pikkorissaaqataarujussuarpugut, taamaammat saqqummeqattaarpugut, ilinniartut suleqatigiillattaarlutigit, imaluunniit igasut arlaat suleqatigisaqattaarlutigit, kalaallit nerisassaatigut pillugit, maanna kalaaliminernik igariaaserput takutikkusullugu allanut nalunngisagut ingerlateqqikkusullugit uanga kisima pigiinnarsinnaanngilakka allat aamma atorluarlugit saqqummiussinnaagamikku. Igapel is a project made to support the Greenlandic kitchen and Greenlandic chefs. It's a project that we've made, me and Miki Siegstad has made to kind of highlight what we have in Greenland and what's special about the Greenlandic cuisine. Tassa igaffimmiussagaanni, timikkuinnaanngitsoq aamma soorlu eqqarsartariaatsikkut, qanoq taasarpaat, uran soorlu tarnikkut, taanna nukittusariaqarpoq. Sakkortoorujussuuvoq, suna tamaat, kissartuutillugu sukkaaneq ingerlattariaqarpoq, kisianni perfektimik suna tamaat kusanartumik puuttama piareertariaqarlugu. Kvaliteti sukkassusermik qaqugukkulluunniit taarserneqaavissanngilaq, taavalu sukkassuseq aamma kvalitetsimik aamma taarserneqassanngilaq, tamarmik perfektimik naligiittariaqarput ajunngitsumik serveerissagaanni. Ja, taamaalilluta tigulaariffigivarput Igapal Food Tour malinnaaffigineqarnersi. Inuppassuit suleqatigisimassavasi? Suu. Soorlu oqareeraluarputit, Kujataa ila naasorissaasoqarpoq. Kikkut taava suleqatigaasigit? Kujataaniinnitsinni, Inuilimi ilinniartuunerusut taakku imaluunniit Narsami taakku suleqatigaagut. Menuilioqatigereerlutigit, suliorsinnaanerluta Kujataani suut nerisassaatigineraat eqqartoreerlutigit, taava tassa menuiliorpugut, igaqatigalugit piareersaaqatigalugit aamma nerisassanik sassaalleqatigalugit. Taavalu imaattukkut, Qajaq immiorfik aamma tassa taakku suleqatigaagut hotelimilu aamma tassa nerisatilluta hotelip pigisaanni. Aa, qanoq taava taakkua suleqatigaasigit ila taakkua paajanik immiaqqanik? Taakku tassa iganitsinni miseqqiornermi imaluunniit arlaannik qalaartitsinitsinni, neqit soorlu qalaartillugit, immiaqqamut tamakkua tassa suleqatigilluarpagut taakkua pillerput taakkuninnga igaassatsinnik. Taava hotelianni aamma tassa immiaaraata sassaallerlutigit nerisitsivugut. Aa, soqutiginarpaloqaaq assut. Inuilimi taamatut ilinniartitsisarnersoq qanoq igineqartarpa? Una siullerpaameeratta misilillugu kisianni tigulluarneqaqaaq tamarmik akuulluarlutik, qanoq nuannisarrassuarput malunnartumillu soqutiginnerrallutik tamarmik qujanartumik. Aa, torrak. Massakkut tassa Kujataanut suleqatigisannut Salimik attaveqarpugut. Salik, illit takornarianik aamma sullissisaravit, nunatta pissarititaanik nerisassiortarneq qanga soqutigisarilerpiuk? Tassa uanga meeraallunga, soqutiginikuuara nerisassat. Inuunera tamaat soqutiginikuuara. Ja. Aap. Massakkut Qaqortumiipputit, nerisassiornermut tunngasunik soqutigisallit saaffigineqarnissat nerisassiortunut soqutigisaqartuninngaanniit saaffigineqarnissat ammatippat kikkut qanorlu inuit saaffigisinnaavaatit? Tassa suliffeqarnikuugami imaattoq Innovation South Greenlandimi. Tassani konsulentitut sulivunga. Tassa arlaat namminersortutut aallartikkusukkunni nerisassanut tunngasoq uannut saaffigisinnaavaa, paasiniarlugu qanoq ilersinnaanera. Taava ikiorniarsarissavakka, tassa iluatsillugu. Tassa igapallit taanna projekti marluullusi suliarivarsi. Illit qanoq pissarsiaqarfigaajuk? Tassa uanga nuannarigakku nerisassat, kalaallisut nerisassaat nuannersuarakku. Taava Mikilu suleqatigilaarnikuugatta, taava oqaloqatigiilluta paasillugu assigiittut eqqarsartarluta. Taamaakkami igapallit sanavarput aallartipparput. Aap, taamaattumik ilinniartunik, ilinniartitsineq qanoq illit pissarsiaqarfigaajuk? Ilinniartuni? Igasunngornianik ilinniartitsineq qanoq illit igasutut pissarsiaqarfigaajuk? Tassa uanga igasuunngilanga, ilinnialaarnikuuvunga immannguaq. Kisianni tassa restaurantit assigiinngitsunik sulisarnikuugama Københavnimi, taava aamma maani Kalaallit Nunaanni aamma sulilaartarnikuuvunga. Taava ilikkarujoornikuuvunga suli tamaani. Kisianni taava aamma soorunami soqutigigakku nerisassat imminut igallunga ilikkarnikuuvunga. Aap, Salik P. Frederiksen, qujanaq peqataasinnaagavit, sulilluassamaarinalu. Aap, qujan. Ja, Miki, taamatut igasuussagaanni inuttut qanoq imminut piumaffigisariaqarpa? Ja, imminut piumaffiginissaq taanna annertoorujussuuvoq, ingammik soorlu aamma timikkuinnaanngitsoq tarnikkut aamma nukittusariaqarpoq. Sakkortungaatsiarsinnaasarami tiimerpassuit sulersuarluni, ulapissuarluni, nalinginnaasumik sapaatip akunneri tiimerineqartartut taakku ullut pingasuinnarni taakku qaangertarpagut suliffitsinni aamma ilinniartuinnaagaluarluta. Taava timikkut tassa nukittusariaqarpoq. Taava tassa ulapingaatsiarnermut aamma taanna stressernissaq kisianni sianigilaarlugu kisianni tassa timikkut tarnikkullu nukittusariaqarpoq. Sakkortunissaalu tassa naatsorsuutigissallugu. Aap. Isumassarsiornissaq qanoq inissaqartitsigisarpiuk igasutut? Taanna uanga pingaartittorujussuulerpara arlaannik isumassarsiornissaq, soorlu Netflixikkut arlaatigulluunniit igasut isiginnaarlugit, qanoq igariaaseqarpa arlaannik isumassarsiorfigisinnaallugit qatsit ataasiakkaalluunniit imaluunniit igariaaseq nutaaq isumassarsiorfigissallugu misilinnikuunngisara misilissallugu. Taava tassa nutaanik isumassarsiornissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq inunnut nutaamik nerisassat tungaatigut misigisaqartitsissagaanni. Aap. Nunatta pissarititaa ukua igassallugit sutigut soqutiginaatillit? Uanga unartaa immaqa soorlu allaanerunermut nunarsuup sinnerani sanilliullugu nerisassaatigut makku soorlu puiseqarput arferit, timmissallu allat taartorujussuarnik neqillit. Nunarsuarmi allamik iganeqarsinnaanngitsut imaluunniit inerteqqutaasut uagut suli kulturitsinni akuummata taakku tassa qanoq iganissaat allaanerulaartumilluunniit iganissaat taakku soqutigisorujussuusarpakka. Aap. Qanoq allaanerutigigamik allat nerisassaataanninngaanniit? Matuma immaqa oqarani soorlu franskit, italiarmiut spanskillu, qanoq. Ja, puulukeqarput nersussuit tamakkukujussuillu. Taava uagut neqiutigut kimitunerunermut allanut sanilliullugit, taarujussuarlutillu allanut sanilliullugit qaamasortarakkitsuarsuup neqiutigut igaassagut. Taamaammat nuannerpoq. Soo. Igallugit. Allaanerulaarnermut taakku nuannersuartarput igallugit allaanerulaat sanallugit pissanganartunik. Siuligut ila pilisarput, qanga siuligut. Ilissi aamma igasut inuusukaat pilisarpisi? Ja, ilaatigut tassa ima piffissaqarneri tamangajaasa ingammik aasakkut arlaannik angalaaqattaartarpugut puisinniarluta, aalisarluta, tuttunniarluta. Arlaat sunaluunniit pisarisinnaasarput tassa piniapallalluta imaluunniit uilluni nammineq aallerluta, qeqqussat, tamakkuninnga tassa aallaqattaartarpugut. Aap. Torrak, tassa taamaalilluta nerisassiorneq sammereeratsigu timersornermut saassaagut. Futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnissat qaqugu sumilu pinissaat nalunaarutigineqaqqammerpoq. Illoqarfiillu ilaanni tusarluartoqarpoq. Nunatsinnimi pissartanngorniunnerit Tasiilami ingerlanneqarnikuunngisaannarput, taamaammat timersoqatigiiffik ATA pernaammik unammersuartitsisussanngorpoq. Nukappiaqqammi U15-it Tasiilami pissartanngorniuttussanngorput. Tamanna apriili qiteqqunnerata missaani sapaatit akunnerisa 15-issaata ingerlanerani pissaaq. Tasiilami timersoqatigiiffimmi siulersuisuni ilaasortaq Aaron Jonathansen massakkut attaveqarfigivarput. Paasitinneqarassi Tasiilami pissartanngorniunneq ingerlanneqassasoq qanoq ippit? Tusaasinnaavinga? Hau. Tassa massakkut attaveqarfigut marluupput, tassa Kaassannguaq Zeeb KAK-minngaanniit aamma Tasiilaminngaanneersoq Aaron Jonathansen massakkut toqqaannartumik apersorniarlugu attaveqarfigaak. Aaron Jonathansen, misileqqilaarsinnaaviuk? Nipaqarpa? Nippannissaata tungaanut, Kaassannguaq Zeeb, illit tusaasinnaavitigut? Aap. Aap, nipaqarpoq. Kaassannguaq, aap. Kaassannguaq, taamatut aaqqissuussinissamut suut immikkut maluginiagassaappat, soorlu futsali eqqarsaatigalugu taamatut suaarutigineqaqqammerpoq sumi unammersuartoqarnissaa? Aallaqqaammut sumiiffissanik toqqaanermi peqqutaaqataapput aaqqissuerusullutik nalunaarnikut, taakkualu aallaavigalugu aalajangiisoqarpoq sumi ingerlanneqassanersoq. Taava immaqa immikkuullarittut taaneqarsinnaapput eqqaariikkat, Tasiilami U15 ingerlanneqassapput nukappiaqqat. Taavalu aamma niviarsiaqqat Kujataani aamma ingerlanneqartussanngorput Narsami U15. Corona taamatut arlaatigut akimmisaartitsilissagaluarpalluunniit isiginnaartoqarnani pissartanngorniunnissat ingerlanneqarumaartut tassa neriuutigaarsi. Arlaatigut sillimaniarpisi? Ukioq kingulleq aamma pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnerani coronami eqqugaanikuugatta taamaattumik sakkussat tungaatigut peqartut oqarsinnaavugut kisianni soorunami malinnaalluaqqissaassuugut killilersuutit allallu qanoq aalajangiunneqarnersut taakkua aallaavigalugit allanngortitsilaarsinnaaneq aamma eqqumaffigineqartussaassallugu. Aaron, massakkut misileqqilaariaruk oqalaarlutit nipaqalersimanersut paasilaarusuppara. Ajunngilaq, tassa massakkut aallakaatitami takusaqalaassaagut futsalerluni nunatsinni pissartanngorniunnissat ingerlanneqassasut aalajangiunneqareermat futsalertartoq aamma sungiusaasartoq neriuppoq pissartanngorniulluni unammisaqattaarnissat corona uniffiginagu ingerlanneqarumaartut. Futsalertartut angutit nunanut allanut unammisartuini målmandi Peter Berthelsen SAK-p nukappiarartaanut U13-inut sungiusaasuuvoq. Futsalerlunilu nunatsinni pissartanngorniunnissat ukioq manna ingerlanneqarnissaat ullulersorneqarmata peqataatitaqassallutik neriuutigaa. Takuakka aamma Tasiilami GM-ertoqartussaasoq U15-imi. Neriunnarpoq aamma taanna iluatsikkumaartoq. U13-imi sungiusartakkanni. Amerlanngikkaluit ilaatigut peqataasarami U15 træneqataallutik. Pissartanngorniunnissat marsimi aprilimilu ingerlanneqassapput. Nukappissat niviarsissallu U15-it U18-illu arnat aamma angutit, angutit utoqqasaat 35-leereersut aamma 45-leereersut kiisalu arnat utoqqasaat unammisaqattaarnissaat illoqarfinnut tallimanut agguataarlugit ingerlanneqassallutik. Neriuuteqarnarpoq isiginnaartoqassasoq. Corona pissutigalugu siorna pissartanngorniunneq isiginnaartoqarani ingerlanneqarpoq. Piitallu neriuutigaa killilersuineq aporfioqqissagaluarpat pissartanngorniunnerit ingerlanneqarumaartut. Isiginnaartoqanngikkaluarput unammisaqattaartoqarpoq aamma ajussanngilaq. Taanna aamma landsholdini amigaataasarami taamatut unammisaqattaarneq tassami assersuutigalugu landsholdini unammisartakkagut ukiut naallugu futsalertartuupput. Taava futsalimi suaartorsinnaanerugatta unammisaqattaartarutta taamaammat neriunnarpoq. Isiginnaartoqassanngikkaluarpalluunniit ingerlaannarumaarpoq. Sungiusarnerni nalinginnaasuni unammisaqattaartarnissaq pingaaruteqartut Piitaq oqarpoq. Unammisaqattaartarnerit killiffigisamut takussutissiisarmata. Killiffipput imatut takusinnaanerussagaluarparput sumiittuugunik suunuku aaqqitassat. Holdeqatigiilluta immitsinnut unammisartut soorunami aamma tamakku eqqumaffigisarpagut kisianni allanut holdini SAK soorlu unammeriataaraangatsigit soorlu allarujussuusarput taakku arsartariaasiat. Taava tassa allanut unammisartuugutta soorunalimi iluaqutaassagaluarpoq aamma tamanut, holdini tamanut. Aamma allaasarami trænernermut unammineq taavalu kampi ilumoorpoq. Taava soorlu kampimi unamminermi silittakkat aamma amigaatigivagut. Piitaq S-68-imi arsaattartuuvoq, oqaatigaalu sungiusaraangamik holdit marluukkajuttarlutik, taamaammallu futsalertartut amerlagisassaannginnerarpai. Aasakkut amerlatsittaraluarpoq arsaattartut kisianni futsali eqqarsaatigissagaanni ikippugut. Illoqarfik eqqarsaatigissagaanni angisoorujussuuvoq. Amerlatsikkaangamik ilinniartut sanasunngorniakkagut tikeraraangamik amerlasoorujussuusarput. Soorlu aallaraangata unammisassaaruttarpugut. Futsalertarneq nunatsinnut eqqunneqarmalli oqaatigineqartarpoq arsariaaseq taanna soqutigineqartorujussuusoq. Sisimiunilu amerlanerulissappata Piitaq aperaara qanoq iliorlutik futsalertartutik amerlanerulersissinnaanerat. Tassa taanna nalunaartoq. Uanga ila oqaannarsinnaannginnatta arsariassaatit. Aamma inuit ilai piffissaqartuaannannginnami taanna nalornilaarpoq qanoq akinissaat. Ja, tassa Tasiilami timersoqatigiiffimmi siulersuisuni ilaasortaq Aaron Jonathansen, massakkut nipaqalersimassaatit. Neriuppunga. Ja, torrak nipaqalerputit. Tassa apeqqutiga uteqqilaaginnassavara. Qanoq ippit tusarakku tassa futsalimi una U15 Tasiilami unammersuartussanngornerat aaqqissuutissanngorlugu? Soorunami siulersuisuninngaanniit ankaajumik kajumitseerpugut taava minna, suliassami annertulilimmi tunineqarsinnaagatta, nuannaarpunga annertukaamik. Aap, taamaassaaq. Aatsaat siullerpaamik, Tasiilami unammersuartoqassaaq. Tamanna angullugu qanoq misigisimanarpa? Iluameerpoq taanna aatsaat Tunumi Syddanmarkimi, Artami unammersuartaqalerpoq tamaani taamaammat, pissanganarpoq qanoq iluatsitsinnaanersoq taava minna, ilungersorpugut tamakkua siulersuisut. Siulersuisut taariarakku, siulersuisumik qanoq qisuariarpat? Apeqqutigisoq tusaaviuk? Siulersuisut, siulersuisoqatitit tusaramikku qanoq qisuariarpat? Soorunami tamakkissaata, nuannaarpugut, pitsitaangajappugut, uttut tamangajaat, nuannaarpoq taaminna tusagaq kajuminnarnerani. Taava piareersaanissarsi qanoq aallartissamaarpisiuk? Aallartittaraarput piareersaattut, taanna paasinngikkuni, Ariikkut tiulersuisut ataatsimiipput tassani pilersaarusiartut aallartippugut, aallartimuttuupput. Innuttaasummi peqataanissaa pisariaqartissavisiuk? Soorunami taanna pinngitsoorsinnaanngilarput piumassutsimi suleqataalissanik neriuppugut, innuttaasut taaminna tunniussimattut peqataagimaartut, una pilissaq immikkuuttarimmat aatsaat suuttammertun pileqalerneq. Kassannguaq Zeeb KAK-mi futsal pillugu siunnersorti tassa neriuuteqarpoq corona neriuutigineqarpoq. Corona akimmisaartitsilissagaluarpalluunniit isiginnaartoqarani pissartanngorniunnissat ingerlanneqarumaartut. Illoqarfinni pissartanngorniuffissani qanoq sillimaniarpisi? Illoqarfinni pissartanngorniuffissani soorunami aaqqissuisussat taakku suleqatigilluartorujussuussaavagut, taakkuusussaammata piviusunngortitsisussat. Taava aaqqissuisussat suleqatigilluassuagut, napparsimaveqarfiit allallu oqartussat aamma. Taakkua suleqatigilluarnissaat eqqarsaatigalugu. Taakkuusussaammata pissartanngorniunnermi suliarinnittussat. Klubbimmi oqarnittut aap, ajoqusartarpakka. Ukiut kingullermik, aap, ukiut kingullermik misilittagaqalaareeratta neriuppunga aamma taakku misilittakkagut iluaqutaasinnaasut allamik unammillernarnerusumik takkuttoqanngippat. Klubbi peqataasussat qanoq piareersimassappat, tassami corona eqqarsaatigalugu ila unitsitsisoqariataarsinnaagami? Aap, tassa taanna akiuminaatsilaarpara, nalugatsigu unissanersoq imaluunniit ingerlaannassanersoq. Taava billetsit aamma taakku eqqarsaatigalugit, neriuppugut Air Greenlandikkut arlaatigut aamma isumaqatigiissuteqarfigineqarsinnaassasut. Corona pititsinerata kinguneranik maanna unammersuarfissat sumiinnissaat nalunaarutigineqareermata klubbini qanoq soqutiginnittoqartigiva? Tassa ippassaani aatsaat saqqummiuppoq, nalunaallattaalernikuupput aamma peqataarusuttut. Nalunaarfissarlu kingulleq februaarip sisamaani inissinnikuuarput. Tungaanullu aamma eqqaasissummi nassiussillattaasussaavugut timersoqatigiiffimmi sinerissamiittunut. Peqatigiiffinni. Aap. Qanoq saaffiginnittoqartigiva? Assigiinngitsuugamik soorunami ila U15-it ila inersimasut. Massakkumut amerlagisassaanngillat, amerlanerusunneruuppugut, amerlanerunngussasut aamma eqqaasitsissumik nassiussillattariarutta neriuppugut iluaqutaajumaartut. Ja, Aaron Jonathansen, innuttaasut timersornermut soqutiginninnerulernissaat qanoq neriuutigaasiuk taamatut tassa pissartanngorniuttuusussanngoriarassi? Imanna oqaraangatsigut maani futsali soqutigineqakkaajuvoq aamma timersuulluni annerpaartaavoq Tunumi. Taamaammat qularinngilara, amerlalilu aamma tatsiva soqutiginninnerat annertusiartatsissaq. Artarneq maani Tunumi timersornissaq ataasiinnarpoq taama oqaraanni, ajornavianngilaq. Timersuuteqaraluarpoq taanna kisianni annertaamik annertuliilimik ajortanneqanngitsoq. Qanoq kaammattuuteqarsinnaavit? Timersortarfik maani ammavoq akeqanngilaq aamma, Taamaammat timersornermut tattiva peqalaarusutut tamarmik peqalaalernissaat kitaaliinaqaaq, amerlanernissaat taanna eqqarsaatigalugu. Kaassannguaq, illimmi qanoq kaammattuuteqarsinnaavit? Peqataasussat eqqarsaatigalugit. Tassa soorunami neriuppugut sinerissamiittut timersoqatigiiffiit, peqatigiiffiit soqutiginnillutik peqataajumaartut, corona arlaatigut unitsitseriataartarmat ukioq ataaseq utaqqeqqittoqarsinnaariaannaammat, taamaammat neriuppugut imaappoq pikialaartitsinermut taallugu GM pissartanngorniunnerit taakku periarfissaasut atorluarneqarumaartut, aamma nuannertarami unammiuaartuni isiginnaarluni meeqqaniit inersimasunut utoqqasaanullu. Taamaappoq. Tassa Aaron Jonathansen Tasiilaminngaanniit toqqaannartumik kiisalu Kaassannguaq Zeeb toqqaannartumik oqaloqatigisinnaagassi apersorsinnaagassi qujanaq, sulilluarisilu. Qujanaq. Futsali sammereeratsigu seqinniartunut saattussanngorpugut. Miki, Sisimiormiuuvutit. Suu. Avannaani seqinniartunut ilaanikuuit? Ajoraluartumik suli naamik, kisianni misigiunnartaraluaqaaq alutornarpasittarnermut inuit ataatsimoorlutik, qanoq festerpalaarluni nuannallutik seqinniakaasut. Immaqa siunissami taanna igapallu seqinniarnerani immaqa. Ila. Piviusunngorsinnaaruttortoq. Tassa seqinniartartut pinngortitamiittarmata illit pinngortitamiinnissaq qanoq pingaartitsigaat, tigisarpiuk? Ja, ingammik aasaanerani pingaartittorujussuularpara soorlu illoqarfik qimalaarlugu suna tamaat avatangiisit ulapaarfiusut qimalaarlugit. Soorlu asimiluunniit unnuilaarluni, arlaannik pisuttualaarluni suna tamaat qimallugit nukissanik aallilaarneq. Taanna pisariaqartittorujussuusarpara. Aamma ujarassiorfimmi sulinikooriarama soorlu suliffik tamaat qimallugu ingammik ukiukkulluunniit tamaasa qaamasut qimallugit arsarnerni isiginnaarluni ullorissanilluunniit aamma taakkununnga nuannertaqaat. Qanoq taanna ilinnut tunisisarpa? Ja, ulapingaatsiaannavittarata suliffitsinni neriniartarfinni taanna nukissanik aallernartaqaaq kiisami suna tamaat qimalaarluni eqqissisimaavilaarluni, arlaatigut eqqissitsisarpoq timinni taavalu nukissanik aamma tigusarnaqaaq. Aap. Atagu Avannaamiut takulaariartigit, tassami Avannaata Ilaa ullumikkumiit qaammariartuleqaaq. Qeqertarsuarmimi ullumikkut seqinniartoqarpoq. Seqinniartarnermi misigisat pillugit Pauli Wiele utoqqaat illuannut paasiniaavoq. Qeqertarsuarmi ullumikkut, tassa januaarip 13-ianni 2022, seqineq ullut 45 missaanni tarrisimareerluni kingumut nueqqittalerpoq. Utoqqaat illuanni najugalik Ivar Hansen Aasianni meeraanermi nalaani seqinniartarnini ima eqqaamasaqarfigaa. Tualeqqaajulluta meeraalluta Aasianni qimussimik seqinniartaratta. Taava nuannertumik, qiulernartumik, qianartumillu aallarnertarparput, kisianni suna taama ajorunnaartarpoq angerlamut apissikkaangatta, taava tusaqqoortarluta ilinniarsimasatsinnik. Ivaaqqap meeraanermi nalaani seqinniartoqaraangat nerinarsuut atorneqartartoq maqaasisartakkani appippaa. Seqinersuunngooq alakka. Takkaleqaatigunngooq, uulinnguarpatugut, qiulinnguarpatugut, unnatala, kissatala, talattalattala. Aasianni meeraallutik seqinniartarfik qimusserlutik ornittarsimavaat. Aasianni qaqqarpassuaqannginnami qimussimik portunersioriartortarpugut, tappanna seqinniarfik ornittarparput qimussimik. Angajullersatta uagut immaqa qimussiuttaramitigut. Taava tikissinnaanngisarput pisummik massakkut aqqussinersuaqalernikuuvoq. Pisusinnaanngisarput qimussimik ornittarparput tikittarlugu. Nuanneraluaannarput. Maanna Qasigiannguanut Qeqertarsuarmullu toqqaannartumik attaveqarpugut. Tassani atuarfiup pisortaa Antu Møller aamma Qasigiannguani atuarfiup pisortaa Aqqa Samuelsen attaveqarfigaagut. Erseqqissaatigissavara Qasigiannguani aatsaat ataasinngorpat seqinniassammata. Antu Møller, Qeqertarsuarmi ullumi seqinniarpusi. Susoqarpa? Ullumikkut seqinniarnermi ataatsimiititaliap aaqqissugaa malillugu atuarfimmi ingerlavugut. Ullaap tungaani atuartut nalinginnaasumik atuarsinnarlutik taava anitsiareeramik ulloqeqqata qeqqa isaanermi atuartut poortuullutillu kakaavituupput. Aamma taassuma siorna periarfissinneqartarput atuartut namminneq sanaaminnik pappilissaq atorlugit seqiniliortinneqarlutik. Taava ataatsip qaangerlugu tanneq pingasunngulernerani tamatta seqinniarluta aniavugut. Seqinertaarnerpullu ullorsiutigalugu. Silarsi qanoq ippa taamatut seqinniarassi? Ila, allaaqqikkaluarpoq kisianni seqernut tungaata ila ima allaaqqinninnertaqarluni kisianni seqineq nuisimavoq uagut inissisimaffitsinni atuartullu ersinngilaaginnarluni. Qanoq meeqqat misigippat taamatut seqinniaramik? Nuannisarpaseqaat, seqiniliatik tigummillugit seqinniaqataagamik takutissuullugillu seqiniliaat pappilissat taakku qalipaatigillutillu inequnartartorujussuupput. Aap, atagu Qeqertarsuarmi aamma attaveqariaratta nuannerpaloqaaq Qeqertarsuarmi seqinniarnersoq. Massakkut Aqqa, Qasigiannguani ataasinngorpat seqinniartussaavusi. Tungaanut qanoq atuartut pikippat? Tassa massakkut piareersarnerit ingerlanneqarnikuupput aamma seqinniarnissamut ataatsimiititaliaq aamma tassunga ullormut tassunga tunngatillugu suliaqarnikuuvoq pilersaaruteqariarlunilu. Tassa uagut atuartitsinermi, uanga assersuutigalugu kalaallisut 7. klassimi atuartitsisarpunga. Tassanilu kalaallisut atuartitsinni ilaatigut seqinermut attuumassutilinnik sammisanik suliaqartitsisimavunga pingaartumik kalaallisut oqaasilerinermi. Assersuutigalugu oqaatsitta sannai sammisimavagut oqaasilerisimalluta. Taavalu aamma oqaatsit nagguissiuineq, oqaatsit nagguissiuineq, taavalu aamma oqaatsit uiguusertarnerat, taavalu aamma oqaatsit naanerisa isumaat. Tassa taakkua pingaartumik sammisimavagut ullut makkua. Aamma kalaallisut atuartitsinermi atuartut ilikkagaqarnissaat pingaaruteqarmat ilaatigut aamma taalluartaartakkanik suliaqarsimavugut, assersuutigalugu oqaaseq seqineq uiguutinik ilaartorlugu takinerpaanngortinniarsaralugu. Taamaaliortitsinanilu oqaatsit marluk takinerpaat massakkut taasinnaavakka. Tassa Ujarneq Sandgreen aamma Nikki Væver tassunga suliaqarsimapput. Oqaaseq pinngortissimavaat seqinnerniarsarisimavugunngormiatamigooq. Taava oqaatsip takinerpaa aamma Tassa Anika Grønvold aammalu Inuk Lyberth tassani oqaasiliortuusimallutik tassa seqineqarsimasinnaagaluarpalluunniimmiugaluaq. Tassa atuartut taakkua namminneerlutik taamatut oqaasersiorlutik eqqarsaatersorsiuk nuannersorujussuuvoq taamatut oqaatsinik pinnguarninngorlugu sammisaqartitsineq. Tassa seqinniarneq una nuannersoq taamatut aamma allatigut ilikkagassatigut immersorlugu pingaaruteqarpoq aamma atuartut tassunga aamma ilikkagaqarnissaat ulluni makkunani aamma pineqarput. Oqaasilerisimagassat aamma seqinniarnerup isumaa taava sammivisiuk? Tassa aamma ilinniartitsisut ataasiakkaat tusarniaaffigivakka sammisaqartitsinissaannut tunngatillugu. Ilinniartitsisut ilaasa assersuutigalugu femte klassimi Paneeraq Christi taalluaannarlugu inuiaqatigiilerinermut seqinersiortitsisarnermut tunngatillugu inuiaqatigiinni sunniutaa pisartut assigiinngitsut susoqartarnera samminiarlugu, samminiaraat paasivara. Aap. Ilissimi Qeqertarsuarmi Aamtu Møller arlaatigut atuartitsinermut seqinniartarnermut tunngasunik sammisaqartitsisoqarsimanersoq paasiviuk? Ullumikkut taakkua paasinianngilakka, kisianni nalunngilara siornatigut tusartarnikuuakka allaanerugaluartumik Qasigiannguani aqqa eqqartugai allaanerugaluartumik aamma seqineq pillugu aamma sammisaqartitsisoqartartoq. Taava eqqaalaarsinnaavara ilanngullugu seqinniaraangatta erinarsortuaannarpugut, taava ullumikkut aamma erinarsorparput iiseqernup qaammarigaarluni. Aap. Qanoruna pingaartigisoq taamatut meeqqat akuutillugit seqinniartarnissaq? Kaperlareerluta seqernup nueqqaarnera 13. januari ullorsiutigineqartuaannarpoq pingaartillugu, ullorsiortillugit atuartut. Siornatigut allaat ungasinnerusugut portunersiorluta pisuttarnikuuvugut. Siornatigut nasersorfiarsummukartarnikuuvugut. Ilaatigullu aamma qaqqamut aappalaartulerfiup eqqaanut, ilaatigullu aamma angakkussarfimmut seqinniarluta. Taava apeqqutaasarami seqinniarnermi ataatsimiititaliap aaqqissugaa. Taakkua aaqqissuinerat malillugu seqinniarneq ulloq seqinniarfissaq ingerlanneqartarami. Aap. Aqqa, ilissimi Qasigiannguani meeqqat qanoq soqutiginnitsiginerat maluginiarsimaviuk taamatut seqinniartarnermut tunngatillugu aaqqissuussanik peqataasarnerat? Tassa nuannaarutigineqartartorujussuuvoq ulloq taanna. Avannaani pingaartumik kaperlattartormiusugut taartarnera sungiusimavarput. Aammalu amerlanerpaatigut qaamarnut seqernup nuisarnera, qaammariartoqqilerneralu aamma uagutsinnut aamma soorunalimi nukissamik, neriunnermik, qamunalu aamma kialaarnermik misigisitsisarpoq. Aamma soorunalimi tamanna aamma meerartat akornanni malugisinnaasarparput, aamma meeqqat qiimmakkiartuaarnerat, qiimmakkiartuaartarput nuannaarnerulertarlutillu. Aamma soorunalimi ullormut taamaattunut aamma pingaaruteqarmat, pingaartumik kaperlattartormiulluni, tassa meeqqat qanimut peqataasarput aammalu nuannaaqataasarlutik, taavalu aamma sammisassanut assigiinngitsunut aamma soqutiginnittarlutik. Aap. Qanoq seqinniassamaarpisi Qasigiannguani ataasinngorpat? Ataasinngorpat tassa 17-ianni, nalunaaqutaq ullaakkut 8-ininngaanniit ulloqeqqanut tanni 8 tungaanut, tassani nalinginnaasumik atuartut atuartinneqarallassapput. Taava ulloqeqqanut tanni 8-ininngaanniit tassa Inussuttuarmut seqinniassuugut pisoqatigiilluta. Taava ulloqeqqap tamissarpiaani Kristen Poulsenip taalliaralugu erinniaa seqernup qungujulluni erinarsussuarput tamattaalluta. Taassumalu kingorna seqinniareerutta atuartut klassiminukaqqissapput ilinniartitsisut peqatigalugit. Taava atuartut iniminni klassiminni kakaajutorlutillu poorlutoqatigiissapput. Kikkut peqataasinnaappat? Tassa uani aaqqissuussatsinni tassa atuartut tamarmik første klassiminngaanniit soraarummeertussat 10. klassit tamaasa peqatigisussaavagut. Soorunalimi aamma una ulloq pingaartorsiorfiusarmat aamma ilaquttat angajoqqaat aanaakkut aataakkut soorunalimi aamma taakkua inissaqartinneqartuaannarput ullormut taamaattumik. Aamma nalunngilara atuaqqarfiit allat assersuutigalugu suliffeqarfiillumi. Ullormut tassani aamma pilersaaruteqarpoq seqinniaqatigiinnissaminnut. Aamma nalunngilara efterskole soorlu aamma pilersaaruteqarpoq seqinniartitsinissamut. Taamaammat ulloq taanna inuiaqatigiittut tamatta atuarfiugutta, suliffeqarfiugutta, inuinnaagutta, meeraagutta, utoqqaagutta ulloq taanna pingaartorsiutigalugu nalliuttorsiutigisarparput. Qamuuna tamatta tulluusimaarluta, nuannaarluta, kaperlammiit aniguisimaartutut misigisimalluta, qaamanerullu qaammariartuaarneranilu nukissamik tunineqartutut misigaluta tassa ulloq taanna nalliuttorsiorfigisarparput nuannaarfigalugu. Aap. Coronami eqqarsaatigalugu arlaatigut killilersuisoqarpa? Uagut eqqarsarpugut tassa tappikunga inuussussuarmi pigutta atuartut sapinngisamik ungasinniarlutik klassikkaarlutik pissapput. Taavalu soorunalimi akuliussuuppallaannginnissaq taanna kissaatigivarput, aamma nalunngilarput corona qanoq siuaruupallatigisinnaanersoq. Taamaammat mianersorfissaqarpugut tassuunakkut. Aamma inuussussuaq taanna arlalitsigut seqinniarfiukkajuttarmat, aamma tassuunakkut oqaloqatigiinnerat ingerlareersimapput, assersuutigalugu efterskolermiut aamma attaveqarfigereernikuuagut sapinngisamik Iunarsuup Atuarfiani atuartut efterskolertussat seqinniassappata sapinngisamik akuliussuuppallaannginnissaa taanna aamma oqaloqatigiissutigalugu tigulu aamma inissereernikuuarput. Aap. Anton Møller, Qeqertarsuarmi atuarfiup pisortaa, kiisalu Qasigiannguani atuarfiup pisortaa Aqqa Samuelsen, seqinniarnermut tunngatillugu apersorsinnaagassi, qujanaq. Qujanillu. Qujanaq ilissilu. Maannalu seqinniarneq sammereeratsigu kujavartissaagut. Tassa Illeq naanialissavarput unnummut sinerissamiit apersukkatsinnut pulaartutsinnullu Miki Siegstadimut qujavugut. Quja, quja. Aallakaatitarput naggaserlugu Qaqortumi meeqqeriviit ilaanni inneriilani meeqqat erinarsornermik nuannarisallit naggasiutigissavagut. Suleqaterput Sika Frederiksen inneriilanut alakkarterivoq. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu. Meeqqerivimmi uani, tassa meeqqerivik inneriilat iserlugu meeqqat appisimaarsinnaasut takussaapput. Maarioraq pingasunik ukiulik nipilersornermik erinarsornermillu nuannarisaqarpoq. Aamma taalliorsimavoq. Meeqqerivimmi tassani meeqqat 76-iupput, anginerulaartunilu uani piginnaasallit saqqummeqattaarput. Pinnguarujoorlutut kangerlarfimmi taava nerillit pinnguaannavittarput. Illit suna erinarsorlugu nuannarisarivit? Lille Lisa. Lille Lisa, erinarsussavit? Ja. Lille Lisa, Lille Lisa, friske hoved. Hun så meget af den, som er den om natten. Lille Lisa, lille Lisa, hvilken hue er du? Innerularmiuaqqalli Qaqortumi innaallagiaqqamittoormat taalliorsimapput. Maariorartaallu aliikkusersuinermik nuannarisaqarluartuuvoq.